Кадимки залкар акын барып атабыз, жестаңдай акын жеңи жок акын менен жолугуп айтышып калат. Ошондо жеңи жок акын барып акын менен бир чети таанышып, барып акындын бир чети өзүн сынап, бир чети өнөрүн сынап, табышмактатып айтышты баштап турган жери дейт. Жақабелден кеп уктум, Жаңыбайдан мен уктум. Жалалабад өзгөндөн ырчы келдиңе деп уктум. Ысмыңды барпы деп уктум, ырыңдың уккан адамдын жазылат жарпы деп уктум. Көрүнүң кыргыз баласа, көзүңдүн бар чаласа, караңгыга кабылсаң да кайда барып коносуң. Калың кыпчак ичинен кайсылуудан болосуң. Жалалабад чаткалдын ортосу канча жол болот, кайсегиниң аз болот, кайсынысы мол болот, кайсыңырууң оң болот да кайсынысы сол болот. Айрып берчиң арасын, айтып берсең аныктап, агаңдан ба таң аласың. Эң прават акманды кезип келдиң барпырчы, кайселдин кандай салты бар, сезип келдиң барпырчы. Базары коргон терек сай, жайдан келдиң барпырчы. Сендей бала жок эле, кайдан келдиң барпырчы. Жалалабад өзгөнгө туруп келдиң барпырчы. Сол жак көзүң ачпастан жумуп келдиң барпырчы. Жеңи жоктун кабарын бүгүн угуп эле келдиң, ой барпырчы десе барып атабыз. Bastırıp atayı, jaydan geldim жеңи жок. Жалалабад кең чаңгет, жайдан келдим жеңи жок. Барчыныз одо шаңшыган, булбулу бакта таңшыган. Анжиянды калкыман, ыстык салам айтамын. Орозалы Бекназар, өзүңүзгө бир катар. Нишанырчы Жаңыбай, жаңшаганда чер жазар. Топчубай менен көр жолдош, катышпаган той болбос. Ошолордун атынан ыстык салам айтамын. Калың кыпчак ичинен улуумду төлөстейт, төрүн жого бербестейт. Жалалабад чаткалдын ортосуң оң күн жол болот, бүтүн багы шоң болот, бүтүн саруу сол болот. Бүрмөктө түшүм аз болот, бүрүчтө түшүм мол болот. Кыргыздан чыккан акын деп, казалың элге макул деп, өзгөн деген жериммен жөнөп келдим жеңи жок. Жакшылардан ажырап бөлөк келдим жеңи жок. Угузуу каңыр жүктөп ала келдим жеңи жок. Акындыгың эшитип сага келдим жеңи жок. Сынап кетем байма-бай чоңуңузду жеңи жок. Көрсөтүңүз барпыга жолуңузду жеңи жок. Көрүшөлү канаке колуңуздуңа жеңи жок десе жеңи жок атабыз жооп берип атат. Көрүшөр болсоң мынакей менин колум, ой барпырчы. Адаштырат сен дейди да менин жолум барпырчы. Жайып койдум алдыңа темир торум барпырчы. Бүкүттөй эрги ырдасам көпчүлүк жыйын бөлүнөт. Суроого жооп кайтардың сыягың акын көрүнөт. Адаштырып ырдасам адашпадың жолуңдан. Чынын билип олтурам чыгыпсың кыпчак тобуңдан. Нышан менен Бекназар катарылдап чыкты эле. Көк жаңыртып добушо көбүрчыдан мыкты эле. Караланат жибектон кийип келдиң барпырчы. Казысы карыш алатай минип келдиң барпырчы. Султан улук болуштун сүлпөтүн өзүң билбейсиң. Жанындагы бабаяр үлпөтүн өзүң билбейсиң. Астыңдагы тайыңды сойор бекен барпырчы. Чучук капта өзүңө коёр бекен барпырчы. Төрт кароол бир жасол сабар бекен барпырчы. Элиңди көтөртүп айдар бекен барпырчы. Эки колуң артыңа байлар бекен барпырчы. Жалгыз көзүң ботодой бүгүн жайнар бекен, ой барпырчы десе барып атабыз.
Qaranap tijibek ton giyip keldim jengi jok. Kazısı karış alatay minip keldim jengi jok. Joloçunun atın jep joru bele boluşun. Talaganday tayımda taskarabı boluşun. Kalın eldin içinde maskarabı boluşun. Alıstan gelgen meymanda bilalbaybı boluşun. Irçının atın soyuştan uyalbaybı boluşun. At üstünde dardayıp temin et ko boluşun. Gündet jese çandayıp semiret ko boluşun. Alatayım gazısın çaynağıday boluşun. Uğur velem kolumda baylağıday boluşun. Günüm jogartımda aydağıday boluşun. Geyişke başım tüşörün bilgenim jok jengi jok. Geliningdin koynuna girgenim jok jengi jok. Azapka başım tüşörün bilgenim jok jengi jok. Hayalımdın koynuna girgenim jok jengi jok. Sına turgan belim jok menin korkule turgan jelim jok. Dese jengi jok atabız. Alabuka kızıl jarı yaksı çatkalı jeri var. Alturu sarı gökmündüz attı baştın eli var. Başkarıp turgan jıyındı da sultan boluş begi var. Uşul toптун başçısı uşul jerge çoğuldu jaman menen jakşısı. Geyişke başın düştü dep aytkanım jok var pırça. Gelinine geldi dep gereksiz sözdü geldi dep jatkanım jok var pırça. Gelinge gelsen karmaşar geltekleşip savaşar. Kesili süydü boloybo getteşem dep turoybo. Kaygıga başın tüşöründen aytkanım jok var pırça. Katınına geldi dep kaydağındı geldi dep jatkanım jok var pırça. Katınga varsan karmaşar hayrattınlar savaşar. Kalpıs aytıp turoybo karmaşam dep turoybo. Balam жүрөгүңө kol salıp biraz seni sınadım. Bayatan berki sözümü kapa bolbuңu çıragım. Emin aldağınanday taştayla tabışmak kepten baştayla. Öydün ötöt göktü böt bul eminde boluçu. Ildı ötöt bozdu böt barpırçı bul eminin oy boluçu. Dese barpı öydün ötkön göktübüt hamal bulut jengi jok. Ildı ötkön göktübüt şamal bulut jengi jok. Bunu barpı bilbese jaman ele bulut jengi jok. Dese jengi jok atabız. Bul düýnede biri var burulbay keteti jol menen. Kazganaktap turgan jan karmay albayt kol menen. Bul emine bar pırça adaşpagan joluңан har bir iştin oňundan. Bul emine bar pırça bir-birine koşpoýayt basar jolun tospoýayt. Jik-jigilen aýrybayt joljo bolsun gaýrybayt. Akındygyň bileýin akınım dep bileýin. Asıl sözdü tereýin adilet ba bereýin. Geremet akın barpı dep kana bir gezegin vereyin. Dese barpı atabız. Bul düýnede biröwüň karmalbagan kol menen. Kadam koygon oň menen hadiksiz jürgön jol menen. Gün emespi jengi jok aktyk işti jaktagan. Aruluktu saktagan adilet sözdü satpagan. Dil emespi jengi jok şunu çeçpey takalsa bolboy bu da barpyň ebi jok. Dese jengi jok atabız. Kıyındıkты tez bilgen kıstalışta söz bilgen. Aktаңдай asıl akından kalışpaysın barpırçın ardayım bolsun oyundan. Akındık saltın jolunda Allah Taala jar bolsa buyursaň arıştaysın oy barpırçı dep aytышкан экен.